Pertama, siapkan bahan, jahe dan juga gula merah secukupnya. Kemudian kupas jahe dan bersihkan. Nah, seperti ini jahe yang telah dikupas kulitnya dan juga dibersihkan. Kemudian gula merah dihaluskan, bisa ditumbuk ataupun diiris seperti ini. Dan haluskan jahe dengan cara diparut seperti ini. Kemudian jahe yang telah dihaluskan kita saring seperti ini, kita ambil airnya saja. Nah, jadi seperti ini adalah air dari perasan jahe ya. Jadi nanti kita masak dan lalu kita campurkan dengan gula merah yang telah dihaluskan tadi. Ini tanpa air ya guys. Ini dimasak dengan api kecil saja ya. Jadi kita langsung masukkan gula merah yang telah dihaluskan tadi. Untuk gula merahnya ini gunakan secukupnya saja. Jadi disesuaikan dengan hasil dari air perasan jahenya. Nah, ini kita tunggu sampai gula merahnya itu larut dan juga diaduk-aduk seperti ini supaya nggak gosong ya. Dan tunggu sampai air mulai mendidih dan juga agak mengental ya. Nah, ini sudah mulai mendidih teman-teman dan juga air sudah mulai mengental. Ini kita langsung matikan saja apinya. Nah, jadi seperti ini teman-teman. Ini tunggu sampai dingin ya, baru nanti kita bisa minum. Jadi obat alami dari jahe ini bisa diminum cukup 1 sendok makan saja setiap pagi dan juga sore hari. Ini rasanya pedas ya, jadi pedas alami dari jahenya. Tapi insya Allah bisa membantu dan juga mengobati gejala batuk ataupun engap ya. Engap itu sesak napas gitu. Biasanya kan kalau batuk itu
selain gatal di tenggorokan itu juga dibarengi dengan sesak nafas gitu ataupun engap ya. Jadi kalau aku flu sama batuk itu pasti bikin obat alami dari jahe sama gula merah ini ya. Pertama kali tuh dibikinin sama mama, jadi katanya itu adalah resep orang tua dulu katanya. Atau bisa juga jahe sama gula merahnya itu direbus ya, lalu diminum hangat-hangat gitu. Tapi nanti itu jadinya minuman herbal ya, jadi itu kan ditambahkan air. Nah kalau ini tanpa air ya, jadi ini untuk airnya sendiri berasal dari perasan jahenya gitu. Jadi rasa pedesnya tuh beda gitu. Nah kalian bisa coba sendiri di rumah. Semoga bisa membantu untuk kalian yang flu dan juga batuk ataupun sesak nafas ya. Kalian bisa bikin obat alami dari jahe dan gula merah ini di rumah. Oke, semoga kalian suka dengan video ini. Jangan lupa subscribe dan sampai jumpa di video aku selanjutnya. Like.